bénjang. Di nungkak cara suara cang pidan to. Wih, luar biasa niki. Kidung mén, tiang ngayah niki selid-selid kena bénjang odalan nggih. Nggih, pateh tiang masih odalan bénjang dija kadén. Bénjang purnama seluruh dunia ngodalin. Ada odalan tugu, ada odalan montor, ada odalan batu. Bali ini mulai hébat, kayang montor maodalan. Tumpek Landep. Montor maodalan pidan, nak sing taén nak ngodalin montor Tumpek Landep, montor sing ada pidan. Jani odalan montor Tumpek Landep spesial ngodalin montor. Tapi gumi Bali mula gumi luwih, gumi Bali mula gumi hébat. Hari Raya numpuk. Wih, Idul Fitri numpuk. Nyepi. Kayang né Galungan. Tugas niki Nyepi ketemu Tumpek Bubuh. Tumbén sing ngaé bubuh di Nyepi karena Tumpek kebarengan ngajak Nyepi. Pidan Tumpek Landep ketemu Nyepi. Pidan taén Saraswati ketemu Nyepi, kayang niki bén numpuk Galungan ketemu Buda Kliwon. Numpuk di Bali. Wah, nak kéweh ngomongang gumi Bali cara mangkin. Tiang berpikir makala begitu rina ngayah dikiring kayangan Ida Betara, "Ngap, Ngap, ngayah, Ngap," gitu. "Ngap, ngayah, ngayah." "Cén fotoné?" "Adi pé nagih foto, nyén nawang foto ci mejas teka nyén," gitu. "Sing, foto biasa, foto biasa." "Nyén adané?" "Sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap." Tiang berpikir yo, liu madan Agus, soroh Agus sing bermasalah. Agus Buntung di Lombok bermasalah gara-gara fisik bisa dirubah, materi bisa dicari. Berubah. Agus Air Keras kena masalah gara-gara nyiram pacar dengan air keras. Kasus. Gus Miftah gara-gara nepuk dagang es liwat. Masalah. Gus Edi ugané cepluk Brimob itu ulung di Tukad Bangkung. Ugané di Gianyar bén Agus kena tusuk uling di Banyuwangi. Terakhir Agus Golden Sengap kalah pilkada. Oh, nasib ada itu. Nak cang sing kalah, cuman suara agak kurang ugan tuh. Makanya suud madan Agus Golden Sengap, gold artinya mas, den artinya raden, raden mas. Tiang darah ningrat, darah biru, karena yén gebuk bunguté pasti pelung warnané. Darah biru tuh. Makanya mangkin demen atiné Kendal Bayuné, pih, luar biasa liwat di jalané musim nganten di Bali, cek seluruh Bali nganten. Nganten, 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 nganten. Zaman nak ngaben di Bali, ngaben, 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 ngaben. Gitu makmur gumi Bali ini, nyak pariwisata maju, nyak pariwisata ni mundur, nyak pariwisata ni sepi, nyak pariwisata ni rame, cek mayadnya sing pegat-pegat. Itulah hebatnya iraga di Bali, tidak pernah terpengaruh oleh segala situasi dan kondisi, tetapi bakti ring Ida Sang Hyang Widi tetap menjadi prioritas kita menjadi jatma Bali sujati. Nak Bali. Maka sing ada nak Bali mayadnya tuh ngaé lacur sing ada. Ada nak liu orang apa? Banyak kejadian di Bali karena ruwet berupacara. Itu akhirnya orang Bali banyak yang bunuh diri. Ada kejadian. Anak bunuh diri itu ané sing mayadnya. Ada bén di Bali yang orang ini paranormal nih, sing paranormal, parah normal. Nak parah hidupné pidan, normal kapah-kapah gitu. Kéné ya gitu. Ngap, Ngap. Kuang macaru Tukad Bangkungé. Adi kéto, liu nak bunuh diri. Sing ja macaru kuangan, kuang endepin jembatané. Karena tegeh makecos gulung mati, coba endepin to. Sing tukad bangkung, tukad kucit. Iya bener di Bali pidan sing ada jembatan tegeh-tegeh, pas sing ada jembatan ini cek. Betul jelas. Ditu makecos lung nyeh naké. Jalan pidan sing ada jalan cus. Jalan pidan nak wuk-wuk cur jumah tiangé. Matakon bisa. Coba aja mulih jumah tiangé pakai dok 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 dok. Liwat nak iya deh. Mangku ben tepuk kéné. Ka pura, neked di pura sing perlu ngerengan mantra gua langsung. Oh, mati dia. Langsung otomatis bisa mantra ngejer. Karena jalané wuk to. Liwat jalané jumah tiangé di désa tiangé malu mulih kerja ke Mangkuné bisa ke pura 12 menit. Yén bilang, ke di pura jani, mangku swastiastu, swastiastu dé. Coba jalané jani becak-becak, swastiastu gitu. Bu, matun mangkuné besud nglénéng. Makanya zaman jani sana nang orang jero mangku, sing ada ku. Halo. Zaman jani to. Aget sing Ratu Pranda takonin kuda. Mangku ngiring Ratu Pranda sing kuda gitu. Gua ngaji liwat ji. Pak Guru liwat Pak. Mabarengan mamargi. Ji kuda, Pak. Nak kéweh ngajak anak jani. Nak campa-campa bangké lho mané. Makanya cara mangkin lan bareng-bareng kéngkén antuk, sapunapi antuk nyaga taksu Baliné, iraga turis teka ke Bali tidak semata-mata hanya membawa dolar, banyak turis yang datang ke Bali hanya membawa masalah dan sampah. Kita jadi orang Bali harus selektif melihat perkembangan dan situasi yang ada. Iraga harus tuak nih. Makanya zaman jani cek iraga ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris pelajaran. Bahasa Mandarin, bahasa Mandarin, wah, bahasa jok aja, kenapa bahasa Bali ngesapin. Bahasa Bali malu pelajin, bahasa Inggris pang bisa, bahasa Mandarin pang nawang, bahasa Spanyol pang bisa, makejang bahasa ni. Yang nak inget to. Yang ngelah pidan kurenan. Hey, señor, what are you talking about? You know, this is Badung Regency. You have to speak in English to all of the people here. Petan bungut lu ni. Bahasa Inggris to. English. Niki sekaa gong. Yeah. That is the gamelan. Hah? Gamelan, the people who playing the gamelan, you call gamelan. Oh, yén jelema mesuang munyin gamelan disebut gamelan. The playing who people, the playing of gamelan, gamelan. Yeah. The people, the playing of drum, drummer. Wow. Yeah. The playing of people sing dadi petén bungut, bener. Sing kéto. Oh, sing kéto bahasa Inggris to. Tumben ngecang sing kéto. Oh, berarti yén nak main musik to cara muni gamelan, gamelan. Gamelan, the people who playing gong, they called gonger. Oh, playing of reyong. Reyonger. The playing kecek. Keceker. Oh, keceker. Yeah. And the people who gamelan, the ogoh-ogoh belegenja. Belegenja. Yeah. The playing of ngisi kabel listrik ngejer. Halo, halo, jo, oh, mati setiap gamelan misi er. Yeah. Kemudian nak main yén the playing of people. Not all, sing makejang kéto. Sing makejang kéto. Yeah, ada masih is. There are also is. Ada masih to bahasa Inggris uling di jero. Bahasa Inggris meedukan. Medukan? Mekelukan. Oh, di sisi punyen gedeng. No, this is a papaya. The trees of papaya. No, no, no. This is a papaya. This is a mamaya. Oh. This is a melumbahan. Melumbahan, what is? Melumbahan is the kukukuk. The papaya, mamaya is the kukukuk. Not kukukuk. Also, the people who play in the drum, drummer. Drummer. And ada masih duri-duri ini misi is. Oh, ada is. Ya. The people, yén ada nak main gitar. Guitarist. Oh, pemain bass. Bassist. Wih, saja. Ha. Pemain keyboard. Keyboardist. Wih, sajan. Ya. Pemain sosial? Sosialis. Oh, pemain sipil? Sipilis. Yes, he's a butuh besar. Don't say like that. You are cat metal. Apa tuh? Cat metal. Apa tuh? Cat truck. Cat. Katrok, Ci. Oh, cat metal, cat rock. The Balinese people is ngigel apa bahasa Inggris? Dance. Oh, yén tari jauk. Jauk dance. Oh, jangan dance, kan? Ya. Oh, yén tari sisia. Sisia dance. Oh, karena student dance. Hah? Sisia kan student. Sing kéto. Oh, yén tari barong. Barong dance. Tari topéng. Topéng dance. Yén celemémén cang kerauhan kéné apa tuh? The pang dance. Beruang, the pang dance. Nanan bangun pedidiné. Gitu. Ya. Bahasa Inggris tuh. Ya. Oké, itu bahasa Inggris. Engkén cara belajar. Balinese is one of the most popular tourism object in the world. Bali adalah salah satu tujuan wisata dunia. Wah, engkén cara ngomong gitu banyak bungut deh. Belajar dari keluarga dulu. Dari keluarga. Ya. Ya, yén bapak bahasa Inggris? Father. Wih, sajan bapak father. Ya. Ibu? Mother. Bapak father, mama mother. Oh, yén kakak? Kader. Kader? Ya. This is kader partai. Wow, you are really kaon. Apa tuh? You are kaon. Oh, mau quick count gitu? No, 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 no. Kalah. Lose, lose, lose. Yes, lose baju sih kamu. Oh, yén bapak father. Father. Yén mama? Mother. Kakak? Kader. Oh, yén keluarga? Calendar. The people who come from Brazil called Brazilian. An. Oh, an, an. The people from the Italy? Italian. Oh, the people from the Bali? Balian. Like you. Hah? Like you. Apa tuh? You jelek you. Balian gagal you. Sing gagal. Apa? Konén beruntung. Coba lagi. Tapi cang bebungut sih coba lagi. Betul aja. Ya, nawang. Belum ada kesempatan. Tapi cang kan biar gagal dadi wakil kan buat nyidang muungang karya jumah. Why? Iya. Adi bisa buung karya naké? Nak muruk ngerejang jumah kan ajak 100 kutus tuh. 100 kutus? 100 kutus PKK né. Bung pidan cang ngemang bantuan kebaya pidan. Ajak 480 itu. Bang cang 485 kebaya serep. Lebih bin lima? 14 man suara. 14 man suara? Hey, you kebaya bes-bes, kata itu. Di sisi ke pura meleleng, kata itu. Meleleng? Melalung. Oh, bahasa Inggris, kéngkén cara belajar bahasa Inggris. Banyak aja. If you would like to speak in English, well, oh, tomorrow, belajar bahasa Inggris? Yeah, tomorrow in the morning. Tuh, kena tomorrow, bungut kita. Tomorrow in the morning, apa bin manis tomorrow tuh? Semengan. Tomorrow, oh, bin manis semengan. Semengan. Tomorrow in the morning. Wake up from the bedroom. Oh, bangun uli tongos pules. Make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi? Ya. Carané? Go to the pound. Go to the pound. Ya. Oh, itu pound tuh ngerti, jangan. Go to the pound, you jemak to the sun. Sing ada sang. The gas, gas. Gas, kita naik gas, gas. Sing Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Open, buka pintu. Take the panci. Take a panci. Yeah, and put it on the kompor. Oh, di mana kompor, eh? Take the water. Oh, jemak yéh. Take the sugar. Ayo, gula. And then take the coffee. Jemak kopi. Pour it together in the panci and take the kompor. Bahasa Inggris tuh. Until the water is ngerodoks, and after the water is ngerodoks, and you all have to tap loose. Oh, pas yéh ngerodok, jelepang bunguté. Ya. Oh, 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 oh. Sing cara ci ngajin bahasa Bali memang benar. Bahasa Bali harus kita pertahankan, tapi kita harus belajar bahasa Inggris untuk memperkenalkan dunia kita yang ada di Bali, budaya kita ke dunia internasional. Belajar bahasa Inggris? Ya. Bahasa Bali sing perlu? Perlu. Mesti bisa bahasa Bali? Of course. Just Yén magending, misal contoh né magending, coba jani gending Bali, yén sing bahasa Bali tawang ci, kéngkén ci memperkenalkan dengan dunia luar. Ané dasar sing tawang ci. Coba tes. Serius? Yes, of course. Oh, nah. Easy. Lagu anak-anak, dewasa? Starting from the kids. Oh, kid. Kikit. Not kikit, kid. The cenik-cenik. Oh. Babi-babi. Babi-babi. Ané cenik-cenik itu, this is for babi gitu kan. Baby, not babi. Oh, cang begitu, cang dan takonin jak guruné, "What are you?" Gitu, "I am kucit," kakek. What mamané tuh? Oh, let's try. Boleh, boleh. Tes, tes. Coba nah, asal please lempet cang bungut sini. Nah. Miong, miong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin moko-moko, kereng pesan ngerusuhin. Siap your bungut. Tebes lantang. Just a little, little. Oh, misi little. Sekebedi. Sekebedi. Menyeng, menyeng. Mesekebedi, bungut ci ngomong sekarang. Bedik-bedik, jemak, jemak lu. Miong, miong. Lagi bikulé. Sing kéto, apa letan? Apa letan? Miong, miong. Alih ja bikulé. The cat, the cat, please find the mouse. Bikul gedé-gedé, buin moko-moko. The mouse, the big, the big, also the fat, the fat. Kereng pesan ngerusuhin. Very often disturbing us. Cuk meng cukul, cuk meng cukul, cuk meng cukul. Ah. Cat, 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 kul. Bungut ci. Nelen, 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 nelen. Nelen. Other, other. Apa? Other. Apa tuh? Nelen. Oh. Other song. Ada song? Ya. Ada di belakang song you. Song beduda. No, other song. Oh, lagu ané lén. Lagu lain. Nah, coba lagu nak matunangan. Oke. Peteng bulan, ujan bales, megrudugan. Petang bungut boya né. The moon at night, the rain heavily, megrudugan. Oh, bungut ci megrudugan. Megrudugan bahasa Inggris apa, Bang? Apa? Kerburu, kerburu, kerburu. The moon at night, the rain heavily, mekelukan, megejeran. Kang Wang. Kata dongkang pada girang ya macanda. Petang bungut ci bin. Frog and the kakin frog. Kakin frog itu apa? Kakin kata ka dongkang dah né. Frog and the kakin frog very happy playing the game. Kung kek, kek kung kek kong. Kung kek, kek kung kek kong. Dukung dekek, dukung dekong, dukung dekek, dukung dekong, dukung dekek, dukung dekong. Bahasa apa né? Bahasa apa né? Hah? Yén busan cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris né, bahasa apa né? You, you and you speak zero you. You speak zero you. Apa sebut zero? Omong kosong. Iya. Ini dua bahasa Inggris nih. Coba, coba ci ngomong. Halo. Halo. How are you? Yes. Aduh, yes. Hello. Hello. How are you? Yes. Aduh, yes. Hah? Apa? Nyik nyeng, nyik nyeng. Oh, nyik nyeng. Nyik nyeng. Ding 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 ding. Aing. Nyik nyeng, nyik nyeng. Nyeng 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 nyeng. Aing. Apa tuh? Nyik nyeng itu apa? Nyik nyeng itu. Cicing, cicing. Orang cicing nyik nyeng nyik nyeng lucu. Inggih, inggih. Halo. Pasti ngaba montor mai ke pura. Aduh, aduh. Ulung di jejegane. Gat bungut nih sebelah. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes. Yeah. How are you? Engken kabare? Yes. Ut. Hah? Hah? Ut. Apa? Eh? Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Apa ut? Ut, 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 ut. What is ut? No, no, no. You in the fuck. Ut. Ut, penyanyi. Penyanyi Uut Permata. Antasari. No, no, no. Apa, apa, apa ulang? No, name. Halo. Halo. How are you? Yes. Oh. Bungut né kuang muut. Engké kena si. Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Kabar saya baik. Good, kena ut. Oh, good. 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 Jebek bungutnya, Mak. Good. Yo, boy. Daripada kayak. Jangan luar ngomong good, yo. Nyi, nyi. Manyet, manyet. Hah? Manyet. Hah? Manyet. Iya, nak mati mah. Tuh, dalam. Duh, mayat. Ai. Manyet, manyet. Oh. Manyet, manyet. Ai, nak enak lo. Ih, manyet. Apa tuh? Manyet. Nyeng apa? Ih, nyeng. Apa orang situ? Manyet apa? Manyet. Enak lo, manyet. Bangsat. Manyet. Iya, ini saat Allah bawa bahasa gila. Oh, enggak, enggak ada lagi. Lebih baik basangnya bawa daripada bungutnya bawa. Nih, sing, sabar, men. Tabah anak ilmu, men. Ya, nak rame, yang orang bungut jangan bawa. Bungut ci percik cerepunyan gedang tuh. Ya, tantang sik, bawa sik dulu ya. Ci sing ngerti. Sing. Cang sengengin. Sengengin. Ya, iya, on bungut cang orang-orangnya, lang bawa cang sengengin. Adi gitu. Yang mungkin cang omonganin. Ya mati adi ci ngaben. Adi ngaben. Aing. Ci langsung nyekah. Aing. Tapi ang orang yang bungut yang orang ang sik, bawa sik. Tak cang, tak cang, oh, sengengin. Yang mungkin cang omonganin. Oh, ya mati adi ci ngaben. Nah, nah, cang, cang, cang ngirim karangan bunga mana? Aing. Nyi, nyi, nyi. Nganin, nganin. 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 Oh, nyanyi. Nganten. Oh, mayo. Ya, one seven. Apa one seven? Setuju. Ije tekan nih. One seven bahasa Inggris, Ci. Selamat ya. One seven setuju. Nih, nah, wong, nah, jadi, oh, ah, ya, betul. Di orang bedu bener, bungut ci ngomong. Di orang cicingin nyinying, di orang bedu jelas je bungut nih. Saja, masa bahasa Inggris one seven? Eh, dija tekan one seven? Bahasa Inggris setuju. One. One. Bahasa Inggris setuju, one. Seven. Ini, one seven. Setuju. Oke, no what what. Ya, and me. Apa? No what what apa? No what what itu bahasa Inggris. Apa tuh? Tidak apa-apa. Oh, iya, Ci. Eh, apa? N, N, N. Hah? N, N, N. N, N, N. Apa tuh? Jangan sing ngerti, Ci, bergaul. Kawan, ya. Apa tuh? N, N, N. Nah, iya, apa orang baru? No what what. No what what. Ini? Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. M, N, N. Apa tuh? Apa artinya? Nah, ujang, men. Ih, ijo sing nyambung. Ini awak yo. Sing kena nyambung, nak bungut mesti kena nyambung tuh. Fisik boleh dirubah. Materi boleh dicari. Tapi ingat, orang Unus jak ang wa ali, jak menyalawi arus nyebos abdek Allah. Ini ada banyak doang. Ya, terus. Aku harus buntung. Ah, ya, ya, harus buntung. Ya, sing itu. Ada kang bungkung orang Cina. Eh, eh, jeriji sing mesti kengken mabungkung. Ah, ah. Ya, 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 harus buntung. Sing idang mabungkung, sing mesti jeriji. Ya, lakuan yang bunyin. Ya, ya, harus buntung. Bang, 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 lepotin bungut, si bungut juga sing idang lepotin. Oh, bawa aku. Ya, ya, harus buntung. Agus nyen. Buntung. Oh, Agus Buung. Agus, Agus sing lah lima. Oh, Agus Buntung. Oh, Agus Buntung nih Lombok dong. Ada lima nih tuklung. Lima aja, Mas. Si ada bungut si tuklung. Iya. Aing nak sebenarnya nak sing tuklung bungutnya. Mana ya? Nah, ada reject. Sing reject. Apa? Bungut nih tuh anggone sadel. Aduh, aduh. Kejokan. Yo. Iya dah. Oh. Ente. Bungut betene seletan, bungut dhuwur. Sing, sing, mesti mbok bungut. Amah sih mbok sih. Sing nggak bungut yang eh. Hah? Mesti mbok. Oh, mbok ini mulu becelep. Emang Cicero Sumanto, Ci, mulu. Ai, ini bungut yang itu nama celep mbok, mbok lamut. Lamut. Apa? Lamut. Lamut. Iya, iya, iya. 15 tahun jadi pergi no tumben apa nyinying. Aku, yang, yang, 20 tahun, adi perino, tumben kok sangat gagal. Tumben nyalon. Ci sing dadi kéto. Timpal gagal, kita harus semangati. Kéngkén. Keras, Ci. Tetap semangat, maju lagi sekali, siapa tahu gagal lagi. Coba lagi. Yo, itu caranya. Sabar, Ngak, sabar, Bong, Ngak. Yo, itu. Abah, Ngak. Lang-lang baju memunyi. Maksud jingkir? Jang walek sengap, Ngak. Mara sengap, ya, kalau walek ni terus, oh. Aja. Sabar, Bong, Ngak. Sakit tengahnya, Ngak. Apa? Sakit tengahnya walek aja, ya. Apa tuh? Sakit, oh, sakit walek aja, ya. Ada jepit. Sakit. Sakit. Ya, lalu, ini walek aja, ya. Oh, sakit. Sakit tengahnya, ya. Nah, sabar, Ngak. Pang sing ngerasang sakit, nah, mun mati, mun. Iya. Pang sing ngerasang sakit. Sing dadi kéto. Sing, pengantin sih, mah. Cang sing dang teka jak ci pidan kunci nganten tuh. Mun anu sibuk. Oh, cang sibuk tuh, tapi bukan ci kéngkén cara ci madiman jak kurenan ci, mah. Nén malu. Ya madiman dong, Mbak, lo. Né perlu dipertanyakan adalah, Inggih. Patuh bungut kurenan ci kéné, mah. Sing ikhlaskan, mah. Sabar, mah. Di toko bangunan. Jelek, nyek yang mak timpal aja, nyek bebungut kurenan, nyek sesep. Ih, galak kéto, ci. Mas aja, nyek. Oh, nah, ini, Nak matakon. Bener, oh, jelema, nah. Aku nak nyek yang. Bener-bener, mak, oh, no. Nyek yang, nak yang sing bungut, yang bungut kurenan, yang mak ambek, nyek. Aé, kurenan, yang, oh, nyek ngasih, sik, nyek. Liu san ci mau saut cang matakon besik kan. Malah petakon besik. Cang matakon, patuh besik cara bungut ci. Iya kan? Ten man ke Batur. Inggih. Waktu dané Jero Gedé alitan lebar tuh. Inggih. Terus ngaé petulangan. Oh. Dini pengalih saya. Hah? Ini nguni walek, ini mau tahu aja. Nah, ini nguni walek, ini ngut yang. Yang ang lah lagu nih. Oh. Yang ang lah lagu. Memangnya sih lah lagu? Lah, nah, elek lo. Nah, ini ngoyong, ini ngoyong. Yang elek ini. Set. Set. Halih madonin taran anyame nganyutkan hati. Lemu batu marahe pemang e obatu. Bungutné sing praga. Nah, itu lagu yang. Cil, cil laguné spiral di medsos tuh. Milal. Apa? Ya, milal. Apa? Itu benyahné dedak nih. Milal. Éwan yang ngomong. Viral. Apa ya? Apa? Ya, apa artinya yang luwung bungutnya? Nih, bungut genep jelas lebih luwung kén bungut sing. Eneng anjep, eneng encangé. Alih hema on in aran, Pak Ye. Apa, Man? Terus, lanjut, ah. Serius? Han. Il, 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 il. Apa? Il. Bentel sih lagi bungutnya. Udah. Si mulut perawatan, si. Yén masalah cang tuh kayak bungut cangé pentil. Nah, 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 apa? Cang mah gending. Au. Gending sini. Au. Bang, hadiah 2 juta. Mana ya? Oke. Il. Oh. Tadi il tadi. Il, il, il. Deal. Au, tuh, Beo. Ya, one seven. Setuju. Oke. Ulang nih, Pok. Ale sema on. Stop. Ale sema. Coba ulang. Coba ulang. Ale sema. Ale sema. Ale sema. Coba, coba. Ale sema on in ala. Ale sema on. Ale sema. Ale sema. Cang ngerti. Nggih. Ale sema on. Ning ngoyong. Terus cungih cang magending. Onyong aja ci cungih nih. Mani ngaé barong di puran ci. Iya. Diolas kéné barong. Ayo, orang lo, cungih masa. Nggih. Melian menyu orang lo. Nggih. Biasanya, oh, sing. Nggih. Nyencang lah orang lo, lian menyu. Nggih, nggih. Nyohnya, nyohnya. Cang elah, ci, menjatuhkan harkat martabat rangda. Nyohnya, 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 nyohnya. Nyinying, nyinying. Nyohnya, nyohnya. Tapi teman yang main di lab nih. Aduh, aduh. Malam-malam yang ini, oh. Oh. Waktu ini malam, ya, yang lain. Nggih. Tambah langsung yang malam pop mie. Wih. Di anci man pop mie, cak sang neman apa? Si mana lo? Sing. Cang sing mana sih? Ci, ilo-ilonan panitia. Ini cang ilo-ilonan panitia ini. Hei, hei, tak, cang anak malam, oh, nyeng, men. Cang sing man. Hei, tak, cang malam ini. Ini? Malam ini. Nggak, cang. Nggak. Oh, panitia. Oh. Pop mie, Bang. Cang sing man, yang ciki di anci man pop mie. Ci man pop mie, oh. Hai. Cang sing mana? Hai. Oh, pop mie, pop mie, ini anu. Sik. Mantap banget, anjing. Kopi, kopi. Oh, meow. Kopi, Bu. Oh, meow, kopi, kopi. Kopi. Oh, meow. Ngoyong malu adi bisa lulus SD ya? Nak yang aneh masanya, nak yang impal lama, oh. Si saja ngorang kopi. Cuma saja nih, oh. Apa sih kelebihan bungut sih sebenarnya? Adi bisa lulus nyén guru, jangan-jangan guruné patuh ini. Orang mau. Kanyunya manyanyinya. Sing, oh, jangan dia, no. Nggih. Pas ini, aja jam 6. Ini apa? 6, 6. Naik tali api. Apa? Itu benyah panji lagu nih. Coba latihan, latihan lu. Alfabet abjad harus hafal situ. Bisa sing hafal ya. Sing masuk ini. Tamat yang, iya, tamat. Sudah tamat yang. Ija ci tamat. I S E. Hah? EASE. Di sekolah SMA. EA. Oh, Agus Wirateng lah kene. EAE. Hai. EA. EAE. Nyeng apa? Ini, ini. EA. TK. Oh, mayo. Begitu SD. Anjing, no? Oh, sekan. Hah? Aja abjad. Abjad. Serius? Oh? Abjad. Oh, mayo. Apa? Abjad. Ada cen mana abjad tu? Abjad. Tahu ada cen tu? Asap mek nyet. Apa nyet? Njep daun apa bungutnya? Ini di bengkel servis ya. Memangnya apa bungutnya bener nggak? Ujang. Lepot aja. Abjad. Abjad. Oh, mayo. A sampai Z. Z. Nyet. Oh, A sampai nyet. Sekarang bisa abjad. Kan? Coba. A. B. C. E. Tadi E. Kuning. D malu. A. B. C. E. D. Cang, E, cang. A, B, C, D, E. A. B. C. E. C. D. D. Oh, mayo. E. Ai, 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 ai. Oh, kanggo, kanggo. Kanggo, kanggo, kanggo. Jok, iya. E. F. E. Ben E. E. G. Oh, mayo. E. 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 Bisa 6 tahun masuk TK gitu. E. H. G. H. I. Nye. Aduh, nye. Nye, nye. Nye, nye. Y. J. Oh, ya. J. K. L. M. N. O. Me. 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 P. Oh, ya. Q. R. S. T. U. Nye, nye. Kawang ya, banyak latih, Bang. Engé jelek nyewa impal. Saya sing jelek cang demen bener nak ngorang maéok karuan sing bisa ngomong. Sing jak marat cang nengok mabungut cang éng obat abis ya. Ning uni cang nepuk unci. Mau pakai pakai ya. Hah? Pak impal éng amah. Apa? Yang panas masanya éng impal amah, ha? Mana apa? Panas masanya minum kan udah aliang, Bon. Apa? Lalut. Apa? Nak yang panas masanya éng impal amah, ha? Man? Lalut. Kéngkén minum urutan. Sing. Yang panas masanya ngajak lo. Hah? Begitu. Minumlah. Lalut. Jika panas dalam, minum segera. Lalut, lalut, lalut. Apa? Oh, ya, lalut, oh, lalut, oh, nak ngalah ya impal, ya. Lalut, oh, impal, ya, minuman Blue Band. Blue Band kena minum sing lagaé. Blue Band tuh anggon gorengan nyot. Aing, Blue Band, Blue Band, oh, ya, Blue Band kan botol. Ané, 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 botolnya kan. Blue Band, oh, botolnya warna putih. Begitu. Nah, misi gambaran nao. Oh, misi nangko. Jus nangko, dadah. Yén misi gambaran nangko, tuh jus nangko sing Blue Band. Aing, oh, nah, misi gambaran nao. Oh. Tuh sing nangko nyot. Apa? Naga. Ya, wan sepon. Setuju. Nyinying. Manyet, manyet. Yén tuh Bear Brand. Bear Brand. Bear Brand. Begitu. Yén ada minuman untuk menghilangkan dahaga, menghilangkan dehidrasi. Dehidrasi. Warnanya biru. Biru. Nah, sing misi pecok-pecok. Oh, apa ada? Apa? Apa? Minuman minyon mercon. Mau keplak bungut minum mercon. Bener, ciri biang amah mercon kéné bebungut sih. Aing. Nah, ini lagi minuman. Biru. Biru. Nah, sing gak pecok-pecok. Pecok-pecok. Apa ada? Oh, minum. Apa? Minuman minyon. Maison. Oh, minum. Menyot. Agak ilut deh. My son. My, kayak bungut deh. My son. Nah, agak undang bungutnya, nah. Ilut, ilut, ilut. My, ilut, ilut, bungut, ilut, bungut. Sing yang bawa bungutnya, no. Duh, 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 duh. Gelaang bungutnya, gelaang. Ini yang mesti gelaang bungutnya. Iya, ento tawang, Cak. Tawang ci minuman ané kéné. Minuman ané misi gambaran sampi mapalu to. Misi gambaran. Untuk menambah stamina yang loyo to. Oh, awaknya kan? Apa? Minuman tak ini. Apa? Apa? Hai, sing kuping cang ngeh munyin. Hai, nak minum apa nak imarang, Mak? Mani misi gambaran sampi mapalu to. Nak misi sampi mapalu. Memulihkan stamina yang loyo. Jangan lupa minum Pak Inyeng. Apa? Pak Inyeng. Ah, jika kalian selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai nyongwek. Ah, Amel. Benar bungut ci ngomong, cuci piring pakai nyongwek. Sunlight. Loh, ya. Ah, orang kalian sakit, jangan lupa minum nyingu. Oh, jangu. Nyangu, nyingu. Apa tuh? Nyingu, nyingu. Nyingu. Oh. Cingku. Meh, otak cang konslet bareng ngomongin. Nyingu, cang. Aci kan mau makelo ngajak. Sing masih ci ngerti salingan cang mara kenal bulan ya yo. Boleh coba pikir. Sudah, Mas Baju. Alah, kok. Hah? Wok reluh. Apa? Wok reluh, Mak, ya. Wok reluh. Wok reluh, Mak, ya. Apa tuh wok reluh? Ya, lo. Kayak iya, reluh. Waterloo. Orang nengok ya bahasa Inggris. Cici. Ngelak ngai, ya. Yang bahasa Inggris, bahasa Inggris yang benar-benar nih, boy. Maksudnya enggak? Oh, bahasa Inggris selamat datang, sing orang, ya. Welcome tuh. Oh, aku cara ending, ya. Eh, bisa menggending bahasa Inggris sih? Bisa. Serius? Jauh nih, anak, anak, aduh. Welcome to my party. Pak Gede. Welcome to my paradise. Pak Gede bungut. Mula mau masalah becik aja ngigel pasti mau bungut ci ngaduk-ngaduk tuh. Eh, Nak. Wang, wang, mati mau bunyi. Ngoyong. Leng tahun 95, lima ipal aja, kan? Cilaka kan 97. Aja muluk-muluk, ya. Bungut ci. Bener besang surat mau nguluk-nguluk ci bungut sing pragat, Bang. Nguling tahun 2000. Ya, 2000. Hah? 2000. 2000. Oh, miau. 2020. Oh, ben undang-undang nih. Sing, oh, miau. Iqbal tidak yang nak jelemon nih. Ral, ijo yang lali, yang sing aen lali masalah, yang us sing aen ngatuk-ngatuk, ye. Apa orang gitu? Eh, yo. Cang ngomong aja, Ci mulut demen ngaduk-ngaduk, Cang. Ijo yang aen ngaduk-ngaduk, ye. Weh. Ngaduk-ngaduk. Oh, yo, tak nyapa sing aen cuma ngaduk-ngaduk, yo. Aduh, pantatku bolong ya. Ngaduk, ngaduk. Aduh, nyinyi. Nyinyi, aku nyinyi, aku. Apa? Nyinyi. Nyinyi, nyinyi. Aing. Nyinyi, no, nyinyi. Kak tuh ngelah timpal nyinyi. Aing, nyinyi, no. Jijik. Oh, mayo, nyimeng. Nyimeng. Nah, sing. Ini nak gumi ini gawat san bodi ngaji. Awak orang sengap Allah. Sing, nak ada gamelan spesial buat Mang E. Untuk Mang E, oh, bagian gamelan aja. Nyohnya, nyohnya. Khusus. Nyohnya, nyohnya. Apa? Nyohnya, nyohnya. Apa nyohnya? Nyoh. Oke, oke. Oke. Nah, gamelan-gamelan untuk Mang E, oh. Ané mesti nyanyi. Stop, stop, stop. Stop. Sing nyidang gamelané pang agak cungé né. Nyung, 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 nyung. Tekep, tekep, pang. Nyung, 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 gitu kan. Eh, kamu gamel. Ya, nah, coba, coba. Si Manyus nih. Tungkaang dék jero bungut né, tungkaang. Apa? Ayo, gampang aja. Dék jelék orang ci gamelan sanggar megamelan. Nyo, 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 jelék, jelék. Bungut ci jelék, jelék. Gamelan jelék, jelék, sanggar. Kéné né Kemulan Agung. Awak Kemulan Agung. Ning, gampang aja. Nyo, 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 jelék, jelék. Nyo, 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 jelék, jelék. Jelék, jelék. Jelék, jelék. Ya awak ci. Ci kéngkén nyeluk baju to. Eh, pelih nyelepeng song gitu. Iya, to. Sumpuk song, nak. Ndepuk song né. Lelah. Gaya ci. Bisa bahasa Indonesia lelah aku, no. Yuk, naik ang mic-nya. Orang, nak. Dan mari kita berdoa. Oh. Ija do berdoa UIA. UIA, UI. Pati ci memunyi to. Ayo, yang itu apa ya? Ci, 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 lah media sosial, ci. Apa? Apa ada to ané ramé viral jani to? Yang mana? Mungkin deh. Apa? Apa jam 7, Mat? Mata 2.07. Ayo, sing mat jam 7. Jam 7. 7 apa, Mat? To 7. Ayo, sing jam 7, Mat. Apa to? Sepan nang. Sepan nang. Sepan nang. Ini macam awak ci ngomong. Ya, no, ya, no. No, no, ngepet, no, no. Iya, no. Ngepet, ayo. Kéné masalahné. Ya, bungut né cungin, ya, ngap, matané ilang, gara-gara, sing masalahné gara-gara melak menék. Hah? Kan ia bungut né meliah mai. Apa ya kandungan ia bungut né kadang ngap matané si karbét to? Wayah mamané sing tawang, Ci. Apa mamané? Mamané soroh-soroh ané bebutan, gén. Bebutan, gén. Sing nawang. Apa? Arak. Lalut. Lalut. Blen-blen. Melengah mula to. Ija, Ci, liang. Wah, alih né kéné-kéné. Awak antik mula jelema to. Bungut kuangan. Bungut, ah? Bungut kuangan. Tapi ada lebih né. Nggih. Cungih né lebih. Aduh, dulu. Né, mana impal lengkap né. Né sing kenyangé orang akit yang. Sing ci mula baik, Mang. Mula lengkap hidup ci, Mang. Anjir, bes, ya. Sing nanya nanya. Biasanya yang mau nungguan ipalé pasti anjir, bes. Ci nyilih bungut, Mang, né, ba nyilih bungut. Sing dang betisu. Né, mau. Serak loh, ci, Not. Ih, nyu, oh. Apa? Ih, nyu. Ih, nyu. Né, ih, nyu. Tisu. Apa ya? Apa? Ih, nyu. Eh, saing apa bungut nyak kami né? Gaya ci lagi sama saing. Eh, bungut saya dua tilah né, Mang. Awalnya bungut ilah. Bungut cangé né komplit, makanya. Mana komplit? Mau bungut kuang to. Sing kuang. Né, mana bungut lengkap né? Dilengkap. Impus masuk, jahit masuk. Bungutnya enak, enak menjahit bungutnya. Igun ngaé kéto bungutné. Igun, igun. Igun. Igunting. Kaju kan melahirkan né. Oh, bukan mémén melahirkan ia. Iya, cara panakné jani kan depuk ci moglong cara Bayu Sakah to. Oh. Panak igun ia cenik to tawang mara lekad to dalam kandungan 4,5 kilo. Iya, menik mundur. Iya, begitu melahirkan zaman pidan kan sing ada, zaman pidan naké apa normal nyidang kéto, sesar lah. Getok basang méméné, ia nengok ke samping. Bungutné magetok. Bungut jangan dulu. Jangan nengok. Begaya ci nang orang mau celuk. Ini maksud ci tes bungut gitu. Sembang melah bungut. Iya, nulungan bungut aja. Ingat kan raos nak lingsir né. Ingkén. Ini raos nak lingsir, eh. Ingkén. Ayo, ayo, banyak. Ija man benyatnya. Eh, raos nak lingsir, ingat kan? Ingkén. Ayo, ayo, banyak. Sing man benyatnya. Sing. Ayo, ayo, banyak. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana. Ngapa? Sing ais nyepon nyelek-nyelek anak bejelek, nyepon bangé nyelek-nyelek anak bejelek, berarti nyepon lebih jelek anak jelek. Nak mula idup di gumi mula kéto, Mang. Oh, berarti ada ané jelék, ada ané jelékan, ada ané jelék sajan. Mula misi pedoman idup. Punya misi jelék to. Eh, jangan nama saya ngejak bungut. Apakah saya ngaji? Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N ada asal. Kuda, kuda. Asal. Sing ada dasa buah tebedik to ané huruf depanné N. Nama-nama buah. Ini coba alih-alih anu. Nangka. Asik. Nanas. Ah, wah, wah, wah. Apa? Wah, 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 wah. Dua kalau. Apa ya? Naga. Ah, nu, nu, nu. Nu, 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 nu. Lu. Apa ya? Lu, cek. Ya. Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu ci milu cungih. Bang iya ké cungih. Nyu, nyu, nyu. Nyu. Apa, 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 apa? Pak. Apa, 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 apa? Nyu tuh. Aku tahu baunya. Nyambu. Ha. N-nya MUA. Tuh, kan ada sih. Nipis. Nah. Ah, nom, nom, nom. Tuh, kan ada sih, Ben. Nangka brek. Oh, nang, oh, sing mesti berat nang. Muda wis to ada sing ben. Nipis muda. Ah, oh. Kon nipis sing mesti. Oh, ya. Sing muda tidak? Nang wangsa cang ah. Bobok bobok aduh. Coba. Wangsa cang ah. Coba. Lomat. Nulen. Nimun. Nyemao. Nyemangao. Nyuwuk. Nyuwung. Nyilik. Nyalak. Baru sia kuang bin sik. Cang imbuh bin sik. Apa? Nomat, nomat, nulen, nulen, nimun, nyemangao, nyemangao, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Nyungih. Iya, apa? Nyalak itu, nah. Eh, dong awak ci macanda. Macanda. Bu, dingeh berita. Busan Ngurah Janur ngirim WA. Sing dingeh ci berita, Ngurah Janur nge-WA ngap, orin jemang eok ajak saplir, yéh pasih di Munggu gua mulai pakeh. Nah, yéh pasih, ah, nggak mula maoh. Apa mangeh? Nah, yéh pasih, hai. Nggak mula maoh, ini kan. Pakeh. Oh, iya. Masih nganggo. Jani kéné, mapan tugas iragané suba majalan, laporang kén dané Gusti Patih. Nah, mapan i Empu Barang suba mati. Empu Barang suba mati. Yén ing itu jam. Jalan. Tangkilin dané Gusti Patih. Tangkilin. Oh, jalan. Jalan.